Bokajan Subdivision angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan ahavar malom ajir keding klui ani pen kulat along aron re gas cylinder kejor abirta kelongpon. Bangso ateng pen kedamtang Vosik niphai 10 arni pherangke kahumri dam ahut ke-ongdung akulat along aron re pen kejorpon a-gas cylinder longpon. Lasonsi pini Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District aro amaiphu Chitra Barua pen ari sangho atum patirpiponsi Lahorijan ahavar malom aron re pen gas cylinder kejor aputhak langchari padodam. Bangso ahut Bokajan Thumong Gas Service along sai keklemdunbom Upendra Dubey lapen Sapan Dey atum ajir keding klui pen ason ason akulat along ihum hum along gas cylinder bong pho throk lapen bong nerkep an aron re pen tekangsi sika 250 an anam enpidun. Bangso gas cylinder abangke black market pen sika 500 kalite 600 anam an pen kejor thusi ale cho-endunbomlo. Laso alam aputhak Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong aro atum Bokajan Food and Civil Supply Office along pinpur alo tame pi pajirdamlo. Bonta halaso ahavar malom black pen gas cylinder kejor asai ingtontelang. Laso pen langdamlo pulote lake supply officer atum amethang asai cheklemklelang pusi Barua pen pachinipon. Lasi prapjin pen lahai aron re pen kulat along gas cylinder kejor pangtonpon nangpo, kali pulote kaphere meme ang ang alongsi dolo. Athe gas cylinder kangbop lote bom ason lapen laso pen ajoksi angton pen hem me chothai titi. Lasi labangke khangvek nangji. Bangso asai along kacherapdun abangphu Upendra lapen Sapen latum banghini aphan aron ateng pen ingsaipon nangji pusi Karbi Anglong aro Anti Corruption Youth Power of Assam Barua pen pherangke atum aphan pachinipon. বোকাজানৰ পৰা আহিছে গেছৰ গাড়ী। গেছৰ গাড়ী। মানুহটো নামটো জানে নেকি? নামটো নাজানে। মানুহ দেখিবলৈ কেনেকুৱা? ওখ নে চাপৰ? চাপৰকে। सपन का है ना? सपन। कहाँ, बोकाजान का है ना, कहाँ का? बोकाजान। ये कब दिया है सिलेंडर ये? ये तो कल ही गाड़ी आया था, कल ही। कल दिया। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.